Salam sejahtera, salam kasih Tuhan, selamat mendengarkan renungan harian pada waktu ini. Semoga pelajarannya ini akan dapat membantu kita lebih dekat teguh dalam iman kerohanian kepada Yesus Kristus. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan yang penuh kasih Yesus Kristus, berkatilah kami saat mendengarkan renungan firman-Mu ini, agar kami dapat memahami dan mengetahui apa yang Engkau ingin sampaikan. Inilah pelajaran yang kami serahkan diri kami kepada Engkau di dalam nama Yesus. Amin. Judul renungan: Kemunafikan menjadi kebiasaan. Februari 16. Roma 2 ayat 21 hingga 23. Engkau yang mengajar, jangan mencuri. Mengapa engkau sendiri mencuri? Engkau yang berkata jangan berzina, mengapa engkau sendiri berzina? Engkau bermegah atas hukum Taurat, mengapa engkau sendiri menghina Allah dengan melanggar hukum Taurat itu? Salah satu perkara yang paling mudah di dalam dunia adalah menjadi seorang yang munafik. Sebenarnya ia adalah secara semula jadi pada kita sebagai manusia. Kita suka mengajar orang lain. Lagipun saya tahu apa sebenarnya orang lain perlu lakukan, dan saya tidak kisah untuk memberitahu mereka. Kadangkala dengan ketepatan dan kegairahan, kita tidak berdiri sendiri di dalam perkara ini. Orang Yahudi kuno menurut Paulus mempunyai kebiasaan yang sama. Menurut mereka, masalah mereka bukanlah message mereka, tetapi mereka tidak hidup dengannya. Bahwa mereka mengatakan yang lain dan melakukan yang lain. Yesus merujuk kepada mereka ini, merujuk kepada perkara ini, apabila dia berkata mereka mengajarkannya tetapi tidak melakukannya. Matius 23 ayat 3. Paulus mengetengahkan beberapa contoh masalah mereka. Pertama, dia bertanya, engkau yang mengajar jangan mencuri. Mengapa engkau sendiri mencuri? Secara tidak langsung jawabannya adalah benar. Menurut sejarah, para nabi juga terpaksa menghadapi masalah yang sama. Yezekiel menegur mereka yang mengambil riba daripada sesama mereka dengan pemerasan. Yezekiel 22 ayat 12. Amos berbicara kepada mereka yang mengecilkan Eva, membesarkan Shikal, dan menipu dengan raja palsu. Amos 8 ayat 5. Dan Maliaki mendakwa orang sebangsa dengannya, yaitu bangsa Yahudi, merampok Tuhan dengan tidak memberikan persepuluhan dan persembahan. Maliaki 3 ayat 8 dan 9. Tidak banyak yang berubah pada zaman Perjanjian Baru. Yesus mengutuk penukar uang di bait Tuhan dan mereka yang menjual korban di bait Tuhan kerana menjadikan rumah Bapanya sarang penyamun. Matius 21 ayat 13. Pada peristiwa yang lain, dia mempersalahkan ahli-ahli Taurat dan Farisi, mereka yang melantik diri mereka pelindung hukum Taurat, kerana menelan rumah-rumah janda-janda, sedang mereka mengelabui mata orang-orang dengan doa yang panjang-panjang. Markus 12 ayat 40. Paulus juga memberikan contoh lain. Dia membawa siri persoalannya kepada kesimpulan dengan mengandaikan bahwa mereka yang bermegah-megah mengenai hukum Taurat sebenarnya tidak melakukannya. Dengan itu juga mereka menghina rumah Tuhan. Roma 2 ayat 23. Sekali lagi, menurut kepada hujah di dalam rumah, bangsa Yahudi berdiri di bawah penghukuman Tuhan. Hari ini, Bapa, aku mahu menyerahkan kehidupan kembali ke hidupku kepadamu.
Bantu saya bukan saja untuk mempunyai ide-ide yang tinggi, tapi juga mengamalkannya. Dan apabila aku jatuh, tolong bantu saya untuk datang kepadamu dengan kelaparan dan kedahagaan terhadap kebenaran-Mu. Saudara-saudara, demikianlah firman Tuhan yang sudah kita pelajari bersama-sama. Tuhan memberkati.